Tito ku avanyisa ka vumbirhi. Kambe wena u fanele ku dyondzisa leswi dyondzo leyi nga yona ya xiviri yi lavaka swona. Byela vavanuna lava kuleke leswaku va fanele ku dya va pima, va va ni ndzhuti, va kota ku tikhoma, va tiya swinene eku pfumeleni, ni rirhandzweni, ni ku chivirikeni. Byela ni vavasati lava kuleke leswaku va va ni mahanyelo lawa vanhu lavo hlawuleka va fanelaka ku va na wona. Va nga vi na mahlevo, va nga vi mahlonga ya byalwa. A va dyondzise leswo lulama, leswaku va ta letela vavasati lavantshwa ku rhandza vavanuna va vona ni vana va vona. Va kota ku tikhoma ni ku tenga, va va lava hlayisaka mindyangu ya vona hi mfanelo, va va ni tintswalo, va yingisa vanuna va vona, leswaku rito ra Xikwembu ri ta ka ri nga sandziwi hi munhu. Hi mukhuva wolowo, khongotela vavanuna lavantshwa ku tikhoma. A ku rhangi wena u va xikombiso xa mintirho leyinene hi matlhelo hinkwawo. Ku dyondzisa ka wena a ku ve loku humaka embilwini. U va ni ndzhuti. Tirhisa marito lama nga wona ya xiviri, lama nga solekiki, leswaku loyi a lwaka na wena a ta khoma hi tingana hi ku pfumala leswo biha leswi a nga swi vulaka ehenhla ka hina. Mahlonga ma fanele ku yingisa vini va wona ni ku va tsakisa hi timhakeni hinkwato. Va nga kanetani na vona, kumbe ku va yivela, kambe ematshan'wini ya swona a va tikombe leswaku va lulamile ni ku tshembeka masiku hinkwawo. Kutani eka hinkwaswo leswi va swi endlaka va ta komba ku saseka ka leswi dyondzisiwaka hi tlhelo ra Xikwembu, Muponisi wa hina. Hakunene tintswalo ta Xikwembu ta ku ponisa vanhu hinkwavo ti humeseriwe erivaleni. Ti hi dyondzisa ku tshika ku hanya ehandle ka Xikwembu ni ku navela swa misava. Kutani hi hanya emisaveni leyi hi ku tikhoma, ni ku lulama, ni vukhongeri, hi ri karhi hi langutela mikateko leyi hi tshembisiweke yona, siku ku nga ta humelela ku kwetsima ka Xikwembu nkulukumba ni Muponisi wa hina Yesu Kreste. Hi yena la tinyiketeke hikwalaho ka hina, leswaku a hi kutsula eku hombolokeleni hinkwako, a hi endla vanhu lava tengeke, lava va nga va yena ntsena, ni lava chivirikelaka ku endla leswinene. Dyondzisa timhaka leti, u tirhisa matimba hinkwawo lawa u nga nyikiwa wona ku khongotela ni ku tshinya van'wana. Ku nga vi na loyi a ku langutelaka ehansi.